é Anilton Levy. Pa bo ki inda ka inscrito, inscreve. Sta ta ser feito em direto e ta até tem perguntas, pessoas sta ta conversa, ta ta reage. E bo deixa na comentário kuzê ki bu ta atxa. Oi, até fim, po certamente também tem conteúdo que bu ka ta kre perde, ok? One love. Vamos lá ver quem vai ser primeiro a comentar. La la la. Oh, N kre bai, ma ora di bai ta kusta-m pamodi N sabe ma bu meste bai. É mori pessoal, é mori, nhos ser bem-vindo à live. Dja dura N ka faze direto, dja dura N ka sa ta posta vídeo, mas eu nu sta di volta, nu ta ben ku kel dinâmika di faze live. Ba ta entra, ba ta dexa gosto e dexa bu komentáriu, partilha ku bus amigus e fla-s ma N sta direto pa es ben, ok? N ta ben li kunprimenta nhos tudu ki sa ta entra. N ta ben splika un poku tanbe pamodi ki nu tive un sis tenpu ka ta faze diretu li na YouTube, ok? Nhos dexa nhos kistons, nhos fala kuze ki sa ta faladu y on va se voir ici, ok? Leandro Capes, é modi, mano? Tudu bon? Sodadi bo. Cleiton José, ben-vindu. Gide Baú, é modi? Tudu dretu? Cleiton, sta fixe sim, obrigado pa pergunta. N ta spera ma nhos sta dretu. Bu sta dretu tanbe? Erika Semedo, eu mori, Erika, ser ben-vindu a live e ba ta dexa bu komentáriu li ku nos. Cleise Vera, kuzê ki sta fladu? Bu, bu fan tudu ora. Obrigadu, Cleise. E dexa na komentáriu tanbe pa partisipa nes live, ok? Ah, nu tene tanbe Azevedo, eu mori, manu, tudu fixe? Modi ki sta pa la? Pa li sta dentu, sta dentu sol, sol ta da dentu rostu. Daniela sta ku nos, el fla, Olá, tudu ben kontigu? Kumigu sta bai más o ménus, ta rekupera di un un séna ki kontise, mas uh, grasas a Deus N sta ta konsigi da volta por sima aos poucos. Gi fla ma el sta dretu. Ki bon, Gi. Dexa komentáriu, fala, nhos dexa nhos pergunta, nhos fala kuzê ki sta ta faladu pa ladu la, ka simé. Nhos fla di undi ki nhos ata tekla. Nton nhos ba tenta, nhos ba ta komenta. Anos é moli. Yolanda Furtado, ei, sabi! Olá, Yolanda. Sta sabi ku nhos presensa, sempre sabi. Sima nhos ata entra, nhos ata entra, fika sabi, kada vez mas mas sabi inda, ok? Nhos pode ba ta poi asuntus em dia, nu ta ba ta uh, mo ki ta fla? Nhos skese. Se voar si. Mas, ok, então tu começa a te responde perguntas. Pamodi N ka sa faze teatro mas? N ta faze teatro sim. Será ki tudu live nhos ta fazen kel pergunta li? Uh, por acaso N sta na faze ensaio, uh, ideia é tra um, é começa ta, ta faze produção kel fin di simana li, mas ka sta garantidu, mas dja nu kumesa faze insaiu pa série Presidente ka sta, N ka sei si nhos ten akonpanhadu Presidente ka sta, di Cómicos Tarrafal, sta na YouTube, nhos pode bai odja. Nu sta ta pripara tersera parti e sta ta promete ser muito espetakular, ok? Nton, ali fika respondidu, N ta faze teatru sin, klaru. Davidi Sixta. É mori David. Ok. Camilo fla, ki cena ki kontise? Ok, cena ki kontise foi o seguinte, pessoal. Uh, hackers hackeia nha computador, tipo com um vírus pa aí. Uh, kuze ki kontise é ki es encripta, ou se ki ta fala, encripta tudo nhas documentos, tudo nhas as ficheiros, músicas, vídeos ki N tinha um monte, tudo, mais de um tera de documento, mais um tera de, mais de um tera de documento fica bloqueado. Então, até o momento, uh, N ka consegui recupera tudo arquivos, um, pode falar uns 20% já consegui, pamodi que es 20% foi afetado offline, até, mas que os outros 80% foi afetado quando estava online. Então, kes hacker ta kria un kódigu úniku ki sô pa mi. Dipôs, es ta dexa mensajen la ta fla ma bu ten ki paga un valor X. I mi, es kobra-m 100 kontu pratikamenti, N pode fla nhos, pa es konsigi manda-m kódigu ki dipôs N ta poi na kel i na kel prugrama ki ta dipôs go enkripta, ki ta rekupera kes dadus, ka sibi? Mas N tive ta lê alguns sites ta fla pa N ka kunfia na hackers, N tive ta fala ku otus hacker, N pode fla nhos, ki N ka konxe, N ta fala ingles, es fla ma ma ten xansi di rekupera, nton es ki manda-m kel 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 prugrama, dipôs sima N fla nhos, rekupera kel 20 pur sentu. Agora es fla ma inda ka sta solusionadu pa rekupera kes otus ki foi afetadu online. É un vírus ki sta novu. E ten muitos outros vírus do tipo, es ta panha, es ta, es ta poi pontu na bus dukumentu, dipôs es ta poi terminason ku kel vírus la, toi? N foi afetadu, infilismenti, nton N tive ki uh, perde muito, N perde muito dukumentu, nhas prugrama, so kel so ontonti o ke kel simana li ki N kumesa ta instala prugrama pa N pasa un simana en baixu prinsípiu di deprison, di deprison mesmu, dipresivu, pamodi es akontisimentu, pamodi é kuzas ki mi N kria ba ta, é ka, N pode fla é ka múzikas ki staba la ô videoclip di otus artista ki sta na online. Era vídeos di meu, era dokumentus ki mi ki kria, fotus, tudu kes dokumentu nton, ma Vida sta li inda nu ta konsigi faze tudu di novu, ok? N ten, N ten kila ki da motivason i nhas amigus ki, ki dan forsa, N ta agradese tudu es. Uh, pur isu ki N falta, pessoal. I nhos tanbe da moral, pamodi N fla, minina ta speran, ten ki ben. Nton, foi kila tanbe ki insentivan volta, ok? Mais questões, xa odja li. Hum, onde estás? Ok? Camilo fla, ki cena ki kontise? Dja responde. Leandro fla, rabida panela sai gosi. Ya, ok, nta ben odjal nton. Éder fla, fla tranka fulha pa lansa cena, mas nu sta speral. Bon, Leandro fla ma é lansadu, pessoal. N ta poi gosi li. Cleise, kel dia li Soraya Ramos ki sta manda. Oh no, granda som, bai, N curti dimas. Credo, N sta apaixonado pa kel música la. Mo. Yolanda Furtado, Ali fartu dja kumi dja bebi sta na relax oh no parabéns nton Nelson de Oliveira simentera inda ka kumesa si dja kumesa inda nka sabi sol sta txeu nta nsa ta kura pessoas ki ta ba pa simentera es dia li Pina fla dan un oi la olá Pina tudo bom seja bem-vindo a live ba ta dexa bus komentáriu Gil di Baúl fla ami di Guiné Bissau mas nta Kumpanha xeu vi rap di Cabo Verde. Obrigado pa kumpanha ku si ta fazedu na Cabo Verde. Ya, um abraço pa Guiné Bissau, muito abraço mesmo. Doutor fla hoje em faze ano. Parabéns, parabéns pa doutor gamer. Anilson Semedo fla es bida, es bida sa ta bai, ta recupera dia a dia pa supera kuzas ki ta ponu em baixo. Sem medo es bida. Olha, Áurea, tudo bem? Ok, pessoal, pessoal já te pedi para fazer reação de novo vídeo de MC Tranca Fulha, ok? Então é uma hora que me pode fazer isso. Será que vai ser possível? Gosi ku se na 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 Alguém crê É mó que está, é mó que está, go. N ta volta daqui a pouco.